Aku bahagia berada dalam jubah kesatuan yang engkau kenakan pada diriku. Engkaulah Tuhanku dan Tuhan dalam kebenaran. Seluruhnya hasrat-hasrat sekilas mengepung kalbuku. Namun, setiap dorongan berhimpun dalam dirimu bersama-sama saat ku tatap dirimu. Segenap tenggorokan tercekik, kehausan pun terpuaskan air minuman. Tapi, apa yang terjadi atas orang-orang yang kehausan oleh air? Kalbuku pun merenungkan dan merasa sedih atas segenap dosa dan kesalahan di masa lalu. Sementara jiwa yang terikat raga ini pun menanggung derita kepedihan. Jiwa dan pikiranku pun kenyang dengan kerinduan. Ragaku pun sepenuhnya bergelora dan membara. Sementara dalam relung kalbuku, cintamu pun tertutup rapat-rapat. Betapa sering aku kembali menghadap kepadamu seraya memohon ampunanmu, wahai junjunganku. Wahai Tuhanku, engkau tahu apa yang ada dalam diriku. Kepada orang banyak telah kuserahkan dunia dan agamanya, dan aku sibuk terus-menerus mengingatmu. Engkau yang merupakan agama dan duniaku, sesudah mencarimu dengan kecemburuan liar seperti ini. Kini aku dibenci dan didengki karena engkau adalah Tuhanku. Kini akulah kekasih di atas segalanya. Kalbuku yang mabuk oleh anggur, lembut kasih sayang dan cinta, kembali merindukan kekasihnya. Wahai, menangislah, bebaslah dalam menangis di hari pengasingan. Air mata berlimpah yang jatuh berderai, sesungguhnya baik semata. Betapa banyak mata yang dibuat Allah menangis ketakutan dan merasa risau kepadanya. Kemudian merasa lega dan tenteram sang budak yang tak sengaja berbuat dosa tapi menangis penuh penyesalan. Tetaplah seorang budak. Sekalipun ia kebingungan dan begitu ketakutan dalam kalbunya, lampu terang pun bersinar cemerlang.